Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Voice of Rohingya News. Aijja 5 tarík Októbar 2022, budbaror hóbor. Hóboror surkí: UN ot Bormar uore uiththé awaz. Bangalor doriyat bud dhufi moijjé hom az hom tin zon Rohingya. Boirokot matái dóri raikké dé farar zimmadar dui zonor uore goijjé mukaddima. Aiyédde ASEAN or ijlasot dawot no de military council or lidar ore. Hóboror tofsil. Bormar mazé insáni hamdordi halot bezar lage fán óiye, insáni hók edde hífazotir halot dinottú dine hóraf ói zargói buli UN General Assembly mazé UN or Secretary General Antonio Guterres e hoiyé dé endilla Amerikar President Joe Biden e yó Bormar mazé democracy saádde hárkot goríya ókkol, nosoli hom abadi ókkolor uore military adikari ókkolor bura torika loi gorédde zulum ókkol bori zargói buli Septemboror 21 tarikor din UN or tokriror mazé hoiyé dé yián Voice of America ttú zahir goijjé. Endilla Turkir President edde Bangladecor raijjo wozire yó Bormar mamlare hoiyé dé re hás gorí Rohingyar mamlare towajjo di hoiyé. ASEAN or lidar ókkole yó Bormar mamlare towajjo di hoiyé dé dahá giyé. Malaysiar raijjo wozir Ismail Sabri Yaakob e Bormar ehónot ódde siyasi tonkis ókkolor uore UN Security Council or juabi dórar babote bezar laiggé dé yián UN Security Council or torfóttu Bormar mamlar uore towajjo di ham goijjé dé furafuri uddá nái. Ar Bormar babote UN Security Council or hál gora bicí perecani lagedde yián edde Security Council or torfóttu Bormar mamlare duñrottú táki ASEAN or uore félai dedde yián hoiyé dé endilla midiya ókkole zahir goijjé. Hoddinor mazé UN Security Council ot Britain e rehbari gorí Bormar babote pec goríbar asé dé endilla hóbor ókkol neille hondilla juab, hondilla faisala nilibó dé yián aijjó hoi no fare. Ín baade Bormar babote UN or mazé yó ar fisóttu yó Rohingyar mamla bicí ahám wajá ekkán dé yián kéyal gorón zoruri. Yián óilde Voice of America r report. Rohingya ókkolore tuli nizadde but ekkán geilla hailla mousom hóraf ónor zoriya Bangladecor Doijja Soror elakat dufi zai hom az hom tin zon dufi mori giyégói dé endilla 20 zon lóti háñzi giyégói buli Bangladecor adikari ókkole hoiyé. Dufi giyé dé but yiánor buçor tola fari giyégói dé yiánolla ére accíl dé manúic fanit zam maijjé buli zane basi asé dé jonab Nur Muhammod e hoiyé. Buçot faní goledde yá adem sodor ókkole faní hísibella hoiyé, biyakkún dhooror mazé accíl. Buçor mazé biyakkúne 68 zon accíl, inti bicí icca buçottí zam maijjé, hó zon baiccé dé yián hoi no fare buli yó hoiyé. Doijja Sorot asé dé Halbuniya farar mazé goiror fúañti mora lac tinnúa báci aiccé dé lottoiyé, ítara 18 bosórottí 20 bosóror mazé Rohingya miyalafuain buli hoiyé. Aijjó lóti 45 zon basai faijjé, inti Rohingya 41 zon, sair zon Bangladecitte hoiyé, baki háñzi giyégói dé ítarare tuwat asé buli Bangladec fulic tehkik goríya Nur Muhammod e hoiyé. Masór but yián Malaysia zaibálla beinna fozorot neeli Koksbazaror Doijja Soror elakat dufi giyé buli hoiyé. Bormattí genocide ottí basibálla neeli Bangladecor mazé asra loiyé dé 1 miliyon lóti manúic kemor halot hóraf ónor zoriya baár dec ókkolot neelibálla kucíc gorér buli hoiyé Voice of America t likké. Yián óilde Voice of America report. Butidong elakar farar zimmadar dui zonore military council e Septemboror 3 tarikor din dóri ítarare bekanuni dhaái loi acá zaba gorar ain 17(1) loi mukaddima goijjé buli ítarar poribar ókkolor torfóttu hoiyé. Dórat óiye dé farar zimmadar ei dui zone óilde Butidongor Temmihali farar zimmadar Ucola edde Mingisir zimmadar jonab Amir Husen buli hoiyé. Ítarare Septemboror 3 tarikot Butidongor biyuhar mazé boirok asé buli hoi matai dóri félaiyé dé. Ítarare Septemboror 30 tarikor din Butidongor adalotor mazé remand loi Oktoboror 14 tarikot mukaddimar tarik diyé. Septemboror 29 tarikor din Címasoi Polton 13 mazé gosái diyé. Ítarare tehkikor mazé bicí zai zulum ókkol goijjé dé yiánolla dabai durus ókkol de fara foijjé. Foriyadi hísafe military torfótti mukaddima gorí fulisor átor mazé gosái diyé buli Western News ot likké. Farar zimmadar ei dunúzonore Rakhine State foijjonto ei loi aicá zaba goijjé buli hoi bekanuni daiyór aicá zaba gorá ain loi mukaddima goijjé buli faijja ókkole hoiyé. Militariye boirókot mataiyéne tahkik goijjé dé farar zimmadar ókkol óilde Neragungor zimmadar, Fronci farar zimmadar, Seyong zimmadar, Tamiyahalir zimmadar, Longcongor zimmadar, Ngecaitongor zimmadar, Minjong Gongsuir zimmadar, Padnar zimmadar, Incongor zimmadar, Serakkunir zimmadar, Mingisir zimmadar de Dhobainsorar zimmadar buli hoiyé. Boirókot matar buli hoi farar zimmadar ókkolore matai dóri felaiyé dé etolla oinno farar zimmadar ókkolor sinta bori giyé goi. Ere hókumot duwá dilla óiye dé etolla farar zimmadar ókkol bicí tong ói giyé goi. Zeida ottí mataibó matagói itarattí za fore ehóno inor bahana di dóri mukaddima goijjé buli hoiyé. Arkanor mazé Septemboror maicot militari kounsile dóijje dé hókumotor adikari, dhaktor, samaji ham goróiya de awam 60 zon lóti asé, ítarare bout dilla ain ókkol lagai militari kounsile mukaddima goijjé. Yián óilde Western News or report. Aiyér de Novembor macor mazé goríbo de 40 bar de 41 baror ASEAN or ijlas de baza asé de ijlas ókkolólla militari kaunsilor lidarore Kembodiyaye dawot no de buli Kembodiyar de Phnom Penh Postor mazé Oktoboror 4 tarikot leikké. Militari kaunsilor lidar senior jeneral Min Aung Hlaing ore ASEAN or ijlasottí galai raikké buli Kembodiyar bidecor babote de dec bidecor mili amol goríyar wozarar hotá hoiya Chun Sunriye pakka gorí hoiyé. Ítara ASEAN or membar dec beggúnore dawot di félaiye, lekin Borma ere camil nai. Bormar hókumot loi taaluk nai de nomainda ezzon házir óibolla hotá solaiye buli hoiyé. ASEAN or jomhuri razir bot fañssanore amolot anar mazé honó ekkán torokki nai buli hoi Kembodiyar hókumotor torfottí gelle Februarir mazé goijjíl de ASEAN difor wozir ókkolor boirok ADM or mazé yó Bormar bidec wozir U Wunna Maung Lwin re yó dawot diyé de nai. Ei woktot Bormar hókumotor no de nomainda ezzonore Kembodiyar hókumote házir óibolla ijazot di raikkíl. Aiyér de ASEAN ijlas de baza asé de ijlas ókkolore Novemboror 8 tarikottí 13 tarik fán Kembodiyar rajdhan Phnom Penh mazé goríbar asé. Yián óiye de AFP report fúañti RFA midiyar report. Voice of Rohingya News ore tawajjo di fúinno de yiánolla beci beci cukriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.